Хӗвеллӗ шӑрӑх ҫанталӑкра кашниех шыва кӗрсе уҫӑлма ӗмӗтленет. Ҫулсеренех хӗвел ҫинче хӗртӗнме, вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме ятарлӑ вырӑнсем уҫаканччӗ. Кӑҫал вара чир-чӗр алхаснине пула пляжсем хупӑ. Анчах та халӑх ҫак чарӑва пӑхмасӑр шыв енне васкать. Эппин, синкерлӗ лару-тӑрӑва лекес хӑрушлӑх та ӳсет. Республикӑра коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ чарусене пӑрахӑҫламалли пӗрремӗш тапхӑр ҫеҫ пырать. Хӑйӑрлӑхсене вара виҫҫӗмӗш тапхӑрта ҫеҫ уҫма юрать. Ҫакна пӑхмасӑрах Шупашкарти пляжсене халӑх утать. Ача-пӑча та, аслисем те хӗвел ҫинче хӗртӗнеҫҫӗ, шывра чӑмпӑлтатаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри вара инкеке ҫакланасран хӑрамасӑр шыва кӗме юраман вырӑнта вӑхӑт ирттерет. Ку ҫырансене те, шыв типне те специалистсем тӗрӗслемен. Йӗрке хуралҫисем ҫынсене ҫакӑн пирки тӑтӑшах асӑрхаттараҫҫӗ. Анчах шӑрӑхпа тӑвӑлса ҫитнӗ халӑх шывра ҫӑлӑнӑҫ шырать. Ҫитес кунсенче те сывлӑш температури 30 градусран ытла пулӗ. Хӗвел ҫинче чылай вӑхӑт пулни сывлӑха пысӑк сиен кӳме пултарать, аса илтереҫҫӗ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Евгений Грачев, Маргарита Мельникова, Николай Скворцов.